Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 7 tarík Marc, 2025. Aijjar hóboror surhí. WFP racon homonot Rohingyar luksán. Mog bagir dháit toiyari, Mongdo cóororé sáf goríbar kucíc. Indonesiyar hókumotor elan, Rohingyar racon homaibór. NUG toiyari, militari kanunré hótom goríbor. Bormar militarir sófor, Raciyar decóttar luksán. Bangladecór BGB-r hátot Rohingya gireftar. Bormar Aikkafor ziyólot Rohingyar eri dibar kessúre bon. WFP, World Food Programor dáittor húttun Bangladec Cox's Bazarot Báicanco diyam ot asé dé Rohingya refugee beggúnolla muúmikká aiyédde Epril mac lóti cúru gorí racon homaiyéna 6 dholar foijjonto homai zaibou buli hoói WFP de UN or torfóttun kemor modé asé dé Rohingya ókkoloré húciyari dé hóbor zanaiyé dé híyanor fúañti. Héndilla USAID Amerikar torfóttun cótkara 80% uore foijjonto modot gorí aitó dé héndilla modot bon gorónor zoriya Rohingya refugee ókkolottún muúmikká racon loiyéna homaiyéna muúmikká tokolifor hálot loi mukabela gorí za foribóu dé héndilla UN de UNHCR or dáittor húttun elan goijjé dé híyanor fúañti. Bangladec Cox's Bazar kemor bútore asé dé Rohingyalla racon homai aiccé dé híyanor modé muúmikká Rohingya ókkolottún becá-becí tokolifor hálot loiyéna thaim guzara foribóu dé híyanor fúañti. Héndilla muúmikká ham horos gorí nofaré dé óile e Rohingya refugee ókkolor hálot hondilla óibo, yíanor uore insaniyotor hókor dháiye becá-becí sinta gorér ar racon homaiyé dé yían ekkán bicí Rohingyalla ekkán luksán óde héndilla ekkán mabela boni aiccé buli yó hoiyé. Yían óiye dé WFP report. Myanmar Arakan State Mongdo cóoror Haindafara Ngakaka Nga Therom elakar modé héndilla rasta gáñth ókkol aiccé dé híinoré Mog bagir dháit Rakhine Army torfóttun aziya sáf goríyéna héndilla ziín niki lineman ókkol aiccé dé híinoré yó sáf goríyéna manúic aza gorí fare dé héndilla torika loi ham horos gorí aiyér dé híyanor fúañti. Héndilla Mongdo cóoror elakar modé héndilla hókumotor military council ene ham horos goittó dé héndilla gór duar dé héndilla office dé héndilla business ókkoloré Mog bagir dháiye bon gorí félaiyé dé híyanor fúañti. Ar zaga híinor modé héndilla ARSA r héndilla gór ókkol asé buli hoói Mog bagir dháiye elan gorédde híyanor fúañti. ARSA r torfóttun Mongdor modé Rohingya ókkol refugee boni asé dé hítararé nizor góror modé wafes loi zaibóu buli hoói bahana diyéna héndilla kemor modé aij foijjonto bañdíyana héndilla perecanir sáñte raikké dé híyanor modé Rohingya ókkolottún hána fina loi, dabai ocút loi, biyaram loi bicí duk far buli yó perecanir sáñte Arkan Times or modé report goijjé. Héndilla Haindafara Ngakaka Nga Therom elakar zedún rasta gáñth ókkol asé híinoré sáf gorí féler buli yó hoiyé. Yían óiye dé Myanmar report. Myanmar Arakan State or bútottún zulum háiyona nizor janoré basaibólla Malaysia, Indonesia, Thailand héndilla dec híinot zaibolla kucíc goijjíl dé héndilla Rohingya refugee ókkol border line e Indonesiat foóñiccé dé héndilla Rohingya refugee ókkololla buli héndilla UN de Amerikar torfóttun insaniyotor modot homaiyé dé híyanor fúañti. Héndilla Indonesiat foóñiccé dé héndilla Rohingya refugee lla buli yó héndilla UN or modot gorá homai félaiyé buli yó Indonesiar hókumotor de héndilla zibá Arakan Project or IOM or director Mrs Liu r torfóttun perecanir sáñte elan goijjé. Bangladecot homaiyé dé híyanor fúañti Indonesiar modé foóñiccé dé toitta IDP camp ot de héndilla immigration detention center or modé bon asé dé hítaralla buli UN or torfóttun modot nofonor zoriya héndilla Rohingya refugee ókkoloré Indonesiar hókumotor torfóttun muúmikká honó modot gorí faribóu dé héndilla rasta nái dé híyanor fúañti. Héndilla IOM or dháiye de UNHCR ókkol neli zargói dé híyanor fúañti Indonesiat asé dé Rohingya ókkolottún bicí dukkór hálotor modé zindigi guzara forer buli yó hoiyé. Yían óiye dé Reuters report. Myanmar NUG r hókumotor toitta President Duwa Lashi La torfóttun Myanmar Military Council or kanunore hótom gorí muláco añári zaibolla bóli Bormar bútore military hélaf hátiyar dóijje dhaib beggín NUG loi ettefak óiyona mumikká zuror sáñte ham gorí zaibolla bóli NUG r hókumotor torfóttun aros goijjé. Héndilla NUG saidor torfóttun hátiyar dóri military kanunore hótom gorí zaibo de dhai hínor nam dóijje de zibá Arakan state or bútottin Mog hátiyar dóijje dhai zibá Arakan Army A hóde íba de, héndilla CC de, CB de, KNU de, KIA de, KNP de, héndilla aró dhai ókkole beggíne ettefak óiyona military hótom gorí mumikká decór bútore cánti de federal democracy boni aibolla toiyarit loibolla de himmot no hárai mumikká kamiyabir torof foóñsibolla de héndilla becá becí cóor ókkolor modde yó Mog bagi de oinno dhai ókkole NUG r fúañti fúañti mili ham gorí aiyé de yíanor uore kamiyabi zahér goijjé. Yían óiye de NUG r report. Myanmar Military Council or toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun Russiar rajdán Moscow modde sófor goijjé de ibát Russiar President Putin or torfóttun Military Council ore decór raza hísafe becá becí izzot goijjé de yíanor fúañti na. Héndilla mumikká Belarusor modde yó sófor goríbo de ibá modde President Alexander loi yó mocora gorí zaibo de yíanor fúañti na. Russia loi mili Bormar bútore nuclear factory bandíbolla toiyarit lodde yíanor fúañti na. Mamela hínore zoldi ruki zaibolla bóli NUG r hókumotor UN or ambassador Kyaw Moe Tun or torfóttun UN or de international dhair hañsé dorhás goijjé. Héndilla Military Council de Russia loi taallukot rakí, héndilla Russia ye becá becí hátiyar ókkol military base de hínore zoldi ruki zaibolla bóli Indonesiar hókumotor nisottaker parliament or zimmadar ASEAN Parliamentary Human Rights or Mrs Masi torfóttun military ore hátiyar diya bon goríbolla de Russia loi taallukot raké de ibá modde Bormar insaniyotor hélafor uore becá becí luksán ókkol ói aiyér bóli yó hoiyé. Yían óiye de ASEAN report. Myanmar Arakan state or bútottin zulum háiyona nizor zanore basaibolla bóli Buthidaung Rathedaung Maungdaw elakar bútottin Bangladecót aitto itta sahara loibolla doriyare farai kucíc goredde héndilla Rohingya refugee 20 zonor uore foijjonto Bangladecór hókumotor BGB, Border Guard of Bangladecór hókumotor fulicor dhaiye gireftar gorí bekanuni goille de mamela loiyona action loi zaibo bóli yó héndilla Ali Kodomor 57 lomboror BGB r zimmadar Abdur Razak or torfóttun elan goijjé. Héndilla din bodin Bangladecót gólibolla kucíc goredde héndilla Rohingya refugee ókkolore Bangladecór hókumotor torfóttun action loiyona Bormar modde wafes foóñsai dede héndilla Rohingya ókkol becá becí dhalal edde héndilla becá becí hóraf maincór hátor modde cíkar óiyona Rohingya ókkolottún becá becí zulumor mukabela gorá forer. Arkanor bútore Rohingyalla honór zanor hefazot nái de híyanor fúañti dáifuri zulum hái Bangladecót aibolla kucíc goredde héndilla Rohingya ókkolore gireftar gorí wafes action lodde híyanor modde becá becí ferecani de Bangladecór hókumotor torfóttun Rohingyare toitta modot gorí zaibolla yó aros goijjé. Yían óiye de Myanmar report. Myanmar Military Council or torfóttun héndilla Rohingya ókkolore honó hosóri sára bekanuni ID card nái bóli hoi gireftar gorí 4-5 bosóror uore foijjonto Yengongor Onsingor ziyólhánor bútore lamba thaim foijjonto zulum gorí bon gorí rakí 1000 hañsé foijjonto Rohingya ókkolore nizor górot wafes zai fare de torika loi ziyólottu eri diyé de héndilla Rohingya ókkol Aikkafor bútore military torfóttun bon gorí raikké de héntu Rohingya 100or hañsé foijjonto maa bafor de egana guccí de faijjar hañsé wafes foóñsai dileyó ar kissú Rohingya ókkolore aij foijjonto military ye Aikkafor modde bon gorí raikké bóli yó ferecanir sáñte Arkan Times or modde report goijjé. Héntu kissú Rohingya ókkolore military ye hátiyar dórai Mog bagir muntu dhál hísafe estemal goríbolla kucíc goredde híyanor fúañti na lamba thaim foijjonto ziyólor bútore bon rakí military ye eri diyé de héndilla manúic ókkolore Aikkafor modde fulic military ye abbaró bon gorí rakí becá becí zulumor cíkar banaibólla de héndilla bon gorí rakí de hítarar maa baf foijjonto aijjó hon hoçé hoói no fare de yíanot bicí ferecanit asé bóli yó hoiyé. Yían óiye de Site report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnoré tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.